Kadén sing ada nak mabalih. Oh, selain tiban drama mati suri. Ternyata nu ada nak mabalih. Aget gratis. Tiang pamekas dadi pragina, ampura demen ati maan ngaturang ayah jani. Ngiring pragina-pragina lawas. Tiang mara bisa megaé. Ajak mabalih, oros kén mémé kawantilan. Pragina-praginané sami sabung manglicak di kalang. Tiang nu nyeneng éngét kéné mabalih. Jani bareng satu panggung ajak ragan, kebanggaan yang luar biasa bagi tiang. Tepuk tangan. Sekaa gong kecengak, kejengit. Siap. Tuh, kan tanda kuning, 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 kuning. Tahun 80 drama kéto, kan, gamal. Maciri tiang ngiring pragina lawas. Maciri tiang ngiring pragina sampun lami-lami. Mara macelep di belakang, poh, bau parfumné. Nah, kena ban tiang bau parfum deh uli di apa namanya, yang ngalih umur tuh uli bau parfum kena ban tiang. Ya nak cenik, ya nak alit, bau parfumné paling banter kapur barus. Ya nak suba masuk SMP, SMA, ABG, raos niki lén. Bau parfumnya pasti keras, menyengat. Selat 2 kilo mabau. Casablanca, Gatsby, Bulgari. Nah, yang sabut kadi ibu-ibu puniki ring ajeng bau parfum ten dados kénten. Pasti lembut turun kembali ke alam. Cenana. Jepaka. Jempiring. Nah, yang sampun lingsir-lingsir kadi pemain drama ring belakang wau nika sios bau parfumnya keras, menyengat, balsem. GPU. Boréh. Yang suba lantas umur 80 tahun sing ngidang tua uling di balé pén ngeras mangsit. Demen ati ké pidabdab itu sangu warga yang guru wisésa nak tedun cara jani mangkin iki ring Bon Biu peh Déwa Ratu. Palungguh bupati dadi tedun. Bupati kanti tedun niki ring désa druéné amat luwih désa. Sing sing demen dadi désa. Sira ten demen dados masyarakat. Ya sampun sang maraga pemimpin kayun turun ke masyarakat. Jadi kadi mangkin niki Bu DPR wénten yang ngajeng tuh. Nak kéweh aja terus terang niki. Nak padat jadwal Ibu DPR niki. Jadi yén kal menghadap raga itu harus melakukan perjanjian dan lain sebagainya, nulis schedule itu. Mangkin syukur-syukur tiang dadi pragina, Bu DPR menghadap tiang tuh. Nah, nonton soalnya. Aduh, suksma, Bu, sampun nonton nggih. Kantos jam 2 manten. Konten pragina drama manggang DPR ini. Demen ati kan pakebah masih jagaté mangkin riki tuh. Wah, rumah sakit baru mecegur di Payangan. Déwa Ratu, yén pidan pasienné kuang rumah sakit, jadi rumah sakit itu kuang pasien. Sira kayun sungkan. Terus pasti sing ada nyak mesti itu. Dan luungné ada rumah sakit liu, luung-luung jadi gratis. Sing mayah nganggon pis, cukup nganggon kis, jeg pis. Rumah sakit. Alun-alun, bah. Hah, pidan alun-alunné mau tembok. Punyan Dadap. Jani batu bara. Wah, lampu pepior-pior. Kalau sebet ati uling sekat ada alun-alun baru nih, Bu. Tiang sing ten nepuk kurenan nang jumah. Jeg sabilang sanja kurenané ka alun-alun, senam poco-poco. Yén ka alun-alun kurenan tiang jam 5 sore, uling jam 1 tengai ba ka salon, mapayas. Jam 3 mulih, ngomang kucit ngamah. Bu, ampura kurenan tiang man. Ka salon nyin mapayas nyin, ngomang kucit ngamah. Tuk. Nganggon merah pipi, masanggul, malipstik, misi bulu mata. Natat maman kucit. Kan di badan kucitné beriuk, bengong bu kucit. Berpikir kucitné, tumbén ada céléng ngomang kucit ngamah. Tapi luungné kurenan tiang terus terang. Yén ada nanya ngalih apa dané ngalih sentana tiang siap pakidih dini sekan. Di Bon Biu. Apa krana kéto tiang ngajak kurenan tiang bo lebih ke 300 tiban ubuh tiang kurenan tiang. Jeg kok kéto dogén jeneng né. Yén nak mapayas ka salon biasané jegég kurenan tiang sing. Yan mapayas kurenan tiang ka salon, Bu. Jelék né. Bingung pegawai salon nganggon pupur. Pupur nomor 1 sing cocok, nomor 2 sing cocok, kanti nomor 10 sing cocok. Borang ibi kal ka pura pinilik anggon. Penyak putih to. Éngkén sing kéto, tapi tiang terus terang setia ngajak kurenan, makanya lanang-lanang niki tiang contoh. Tapi ja kéto kurenan tiang harus setia ngajak kurenan. Jakti, tapi makawin kéto. Istri adalah pilihan yang terakhir dong awang-awang bin. To jodoh dané to. Makanya yang tiang ngajak kurenan tiang terus terang yang ngajak kurenan kijo nak ateh tiang, Pak. Sing bani ngelébang. Apa bin ka peken? Ah, Pekanbaru jani dia di Gianyar lagi ka peken sing bani tiang ngelébang di dia. Jak gelut tiang bangkiang né gelut tiang. Macelep ka peken gelut ka sisi magelut. Yén nepung pasti iri. I jebug mara romantis. Padahal ten, Bu, sing ulian romantis. Gisi tekak bangkiang né karena yan yo lébang di peken apa tepuk kita beli to. Ada dagang celana, bu celana beli, ada dagang sepatu, sepatu beli. Yang bojak tekak ngisi bangkiang né, uling macelep kanti ka sisi, sing mau belanja. Tapi dia pengen to kurenan tiang terus terang. Kurenan tiang yang menandakan tiang sukses dadi jelema, jakti. Sukses luar biasa. Karena napi pidan dugas mara juang tiang, kurenan tiang menék 40, Bu. Tadi ibu niki pun pas meniki. Body potongan niki 40. But 300 tiban mangkin anggon tiang kurenan, mangkin astungkara lah, mangkin sampun 98 kilo. Nggih, dugas Galung niki nagih juk sing bang. Né nando sing pang liwat 100 bedik kan gitu. Tapi dia pengen terus terang. Istri adalah tumpuan keluarga. Jadi tiang bangga ngelah kurenan kénten. Napi makawinan? Dueg ngalih pis, Bu. Kurenan tiang dueg sajan ngalih pis, dija jang tiang pis tiang bakat bener ngalih. Jang di kantong celana bakat bener di dompét dija jang bakat. Angga kénten nah mangkin titiang aturang ayah mangkin iki memarekan iriki ring jagat Kauripan Déwa Ratu. Tiang lah nyama i botok dija kadé lagu polontok. Cai jang lén-lén ulat lén angkuh kici. Ajak ngaturang ayah. Nah. Nah, pang kéto deh. Lén. Ada. Sisan Covid-19 nih. Kan jadi mau sisan-sisan bangka pesu nih. Iya. Ada. Apa tuh? Apa tuh? Apa artinya? Sing tawang. Iya. Siapa sing tawang lek-lek ini? Hah? Apa artinya gini? Sarangeo. Oh. Cicak gaul iki kena ci sarangeo. Lek-lek anti kan ci. Embuk Madé mau baju barak. Cek. Embuk Madé mau baju barak. Cek amis cek bungut ci. Cek baju barak. Oh, baju barak. Ada. Baju putih cek ci, baju putih. Apa sebabnya tepuk cang baju barak? Adi tepuk ci baju barak? Karena cinta itu buta. Wah. Nyapa saja, nyapa saja. Embuk Madé kita makan ke Senggol sekali yuk. Wih. Tapi ampunang makta HP. Ada. Nggak boleh bawa HP. Tadi sing. Karena aku ingin mata yang bicara, bukan jari yang mengetik. Allah. Hai. Kan ini cana cak mau lepas aja nih. Mabot-mabot bagus kan ci. Mesti ngaba bunga. Ci duduk ci bunga kéto. Hah? Ci duduk ci bunga kéto. Mara di belakang ada ibu-ibu, Mamang. Kadén cang ci ulian meli, kadén cang. Hah? Kadén cang ci ulian meli, kadén cang. Apa? Honoré ondén pesu, honoré ondén pesu. Eh, hah? Ci orang-orang kéto, ci jadi orang ngomong honor ini. Mun sajan itu. Aduh, aduh, sing dadi bener. Apa? Pejabat menghadap, onyang. Nak mula kéto, nak né madan apresiasi terhadap para seniman. Né suka jod ruang ci. Nyén to? Ci ngelah nyamolé Tegalalang to. Nyén? Nanang cang di Batuh to. Oh, tuh dia nyamol di Tegalalang, nanang di Batuh, apa hubung nih? Pak Camat. Wang ci camat. Camat. Calon mati. Calon mati. Man sing calon mati, onyang ke calon mati. Aduh, nak kal idup terus-terusan. Oh. Oh. Pas. Tepuk tangan aja mau ngetren. Mati kalau bendan gitu nah, ci. Hah? Nah, bendan. Embo jo. Apa lah lagi? Apa sing tepuk ci ben ini? Hah? Apa ben sing tepuk ci? Nyaman cang. Eh? Nyén lah lagi nyaman ci ini? I Pelung. Nyén? Pelung. Né malu Pelung to adan jelema. Hah? Adan jelema to. Preman to cik, oh, bangsat mesti. Sorry, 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 sorry. Ci tak awak ci Pelung. Jak masuk pidan gan cenik. Oh, gue cenik masuk. Jani bo gedé masuk kelat. Sing yo kéto ci lho. Jani kéné iraga apa adané dalam rangka mensosialisasikan bulan bahasa Bali. Jadi tawang ci bulan Februari ini. Bulan Februari ini adalah bulan bahasa Bali sesuai dengan apa adané peraturan dari Bapak Gubernur. Oh. Onyang merayakan bulan bahasa Bali. Ibi cang bo nangkil ke griya. Nah, né salah satuné né, pang bisa ci nangkil ke griya, pang bisa ci matur di griya, bisa ci. Kot cang di griya kongkong ke cicing. Oh, ada bagus yang anu, ada asu ditu. Matur cang kén Gus Aji. Inggih. Gus Aji, Gus Aji, cang kongkong kén cicing atu, pasti ku cicing atu mau duwé putra niki kéto cang. Di mesti perlu melajah. Maksud ci? Dija ada cicing mau duwé putra. Cicing Gus Aji kéngkén ci. Cicing Gus Aji. Adi cicing Gus Aji, adi. Cicing di griya. Cicing di griya. Nggak mau duwé pianak, kéto buat muntuk panak, patuh to panak sing cicing Gus Aji mau duwé putra. Cicing udah sing patuh singiang to. Sing patuh itu. Sing. Iring cang idon tas ke jaba. Oh, ci ngiring di bagus ke jaba. Oh, nyupir cang. Oh, begitu. Di zaman griya kan menék to motor, oh, jalan. Ah, tanya mesti sing banyak mau jalan motor. Oh, macet. Macet. Engkén anu to? Menika Gus Aji. Engkén. Dodot gigi kuda dodot. Untu pat to kan. Aduh. Tadi untu pat tadi. Man motor Gus Aji. Aduh. Aduh, ci jelema lengah. Eh, kasa pokokné yén bo di api di griya, api di jaba, di Bagus Aji, api di Anak Agung. Montor to tetep gigi, sing ada untun montor. Kadén gigi. Gus Aji lah motor kan ke unyang, unyang harus alus. Sing kéto ada alus singgih, ada nicén patuh singiang, nicén patuh sing. Ci montor alus siji. Ada, Ben. Engkén. Ibi bocah Gus Aji, Gus Aji, alon-alon Gus Aji. Engkén, Dot, kéto. Dongkrak atu nglédér. Cesot, tanah situ, dongkrak nglédér. Men Gus Aji demen masang dongkrak to. Hah? Sing, sing kéto. Dongkrak montor, lén ya dongkrak montor, terus aja nglédér kéto, ci jelema lengeh. Ya. Apa? Ngajak nak lengeh. Yang dukung putra. Hah? Pang di rumah. Di rumah. Pasang jam begedeg. Adi kéto? Terus cang mamarang dini. Terus ora cang sayang kén ci dadi parang ci polos, polos ci dadi parang dini ngudiang urinnya. Pokokné penék cang gaji jani, pidan gaji ci kur belah jani 100 kéto. Menit orang gaji itu. Kamu sing mau gitu. Sing mau ci nangkil, mau ci nangkil, mau ci nangkil, mau ci nangkil, cang nangkil, mau cang sanjang gedeg. Nah. Sanjang gedeg, cang kedung sing, kedung pecat cang jani dini cang sing engkén. Kedung ini Dewa Agung, Dewa. Dewa. Yang mulu, ya, Dewa Agung Putra. Kalau agak senang-senangan, nak dong. Meceki, wong monto kan. Semeng mara bangun tajen. Bos tajen sanja meceki. Oh, wong monto dogén sing udiang-udiang to. Tuh. Mbak. Mbak, kelo sen lemo ini. Cekep rantan ya ning ngaé-ngaé iki, Ci. Oh. Woi! Aduh, jeg élah gén, aduh. Niki to masolah égal-égol, égal-égol. Tiang nak kayuné naé. Nah, kéngkén kita kan degég kok. Buin telun tiang alih-alih kén dagang nasi dini di Bon Biu. Dagang nasi négér. Aduh, dagang nasi bé guling né kejok angin né. Adi alih. Aduh, ibu di telun mrika marayunan, ten naur. Ya. Éling ento. Marayun nggih ngajeng gitu. Oh. Saget budal, saget lo. Sing ci mayah to. Oh. Dija ada perah anak buah main bos. Ayo kan aduh, taur, taur, taur. Publik lo dan terus ubar WA alih tiang, aduh, promo Joko Dewa, rah ijo, rah. Manggah sini tuh. Manggah. Lah, artinya. Aduh. Masa Dua Agung manggah? Agung peler mulu gitu. Bayangan itu tengah ngaé gitu. Lak katin tiang. Tuh, nah. Eh, dua aja dulu, masih tiang, masih. Kok, ya? Seket. Kenapa tuh seket? Ini cukup dengan téhné tiang, Maya. Eh, Bu. Apa yang itu? Gelah dari semeng sing merayu nang. Ayo tuh. Jadi beliang sekolah nasi. Cuma saja kan? Benar. Eh, ini dah. Bén lagi pés, kenapa bang pés? Wadah, né pés kan apa, Maya? Beli aja né tugas tiga rahina. Niki jinah né. Mangkin ajang né mangkin cén. Bé nganggah. Eh. Demen Ki Dua Agung né nganggah kadi. Saja sap lanon. Né, né, né. Mahal ajang mangkin tu. Yuda. Satu porsi 65.000 tu. Tu satus tu. Tuh boleh wau satu setengah niki tu. Ini bén setengah aja dah kan. Kok buang, bén? Irang. Masih gitu. Iya, cén lagi pés kok. Ini pesisar boleh dasa tali tu. Anggon Maya beli téh né telun tu. Nih. Ingat ngonong-ngonong gelah, eh. Apa itu? Ini céléng. Oh, ulam bawi tu. Benar. Nggih. Pak. Dagingnya saté tu. Jin, mulut tu ngonong gelah. Nggih, nggih. Saté, lawar. Lawar lagi kan? Ah. Sambal lagi itu. Wéh, dia nak beli nasi misi sambal. Sambal lagi gitu. Benar. Bukan kamu. Iya tuh. Tapi benar, benar, daging tasik tuh. Tinggal ngasih raja cik ini, Nos. Nggih. Daging tasik. Jin. Nggih, gitu. Cek, lo nyajang lengah di jepung. Eh. Ajengan daging itu. Wéh. Nak beli nasi sing dia nasi. Betuna sing patut antuk numah kéngkén ini bengkok meja pelih bén tiang duken tu. Ajengan mendaging saté. Saté misi daging urutan. Daging lah, urutan dagingnya? Misi, daging urutan lah tu urutan. Bé goréng kan? Misi. Oh, nih, nih, nih. Vaksin isi. Ah. Nih, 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 nih. Lah parah. Jak pipis kan ngurut mata. Adi adu dini ngoyong adi. Nah, di, di, di. Oh, jang yang jebok. Dakon adu dagang delod nih. Engkén béné. Tuh, nika dipina, dipina, dipina. Nah, udah lah dakon dengan dipina. Tuak nak sing mau bayar. Iya tuh. Bayar bulan dua, bayar bulan dua. Pidan. Puan. Ya. Ngajeng kan atuh bisa. Saya ini bisa lepas. Kadén tu gratis, kadén tu. Oh. Ya. Mih. Kebon biu atuh ngigel ngedeng kelana paling berek. Wéh, dong orang-orang itu gedéan jangan unang jangan. Sira nang tuh. Ora dadi. Aduh. Pas tinggi ayalane tua. Ora nadi yang ana tunangan, tiang sing nyanga. Oh, sing nyanga. Sing nyanga tiang. Ya, dua nanti pindo. Kudu sing nyanga. Robelah. Wih, adi liu. Hah? Adi liu. Gojek, men. Wah, tinggal lacur aja kene, Not. Bilang teko kok nak kepes, bilang teko kok nak kepes. Awas kuang honor na benjepnya. Terus kene, terus kene yang tu jinana. Adi cang sing mantep pes cang ini, Not. Ada yang ndak bercair. Nggih, dan engken demi Gianyar, apapun kita sebagai seniman, kita harus persembahkan untuk bumi Gianyar. Iya, kapan lagi di? Benar. Nggih, tiang mela nulung nggih. Yang ada benar barang dari tadi. Jemput orang beli nasi sedeka-deka. Oke, kan ada duduk bisa. Ya, Déwa Agung nih. Ah, lacur beli nasi. Pas lemeng beli nasi, dagang nasi, boy nggak mau tutup, man beli besik. Nih, bau bingung bener. Yén aturin Déwa Agung, iraga layah basah. Nih, bau. Ah, kene carane. Raga makan malu, pinjam Déwa Agung tumasan, bin. Yén ada, yén men sing pang, bau. Jangan pikir. Makan nasi. Bapa ngorin, Yan, yén ada nasi, makan. Yén men sing ada, kenehang ibune. Né ada nasi sing makan, bin pelih aja bapa. Nih, boborin dah ada nganggo plastik. Bedik nganggo plastik, kena plastik masih. Ini kene carane. Iraga ning nganggo plastik harus bijaksana. So, nganggo plastik ini dentung. Tadi lulu ya. So, nganggo plastik ini jam lah. Ini dalam di kantong malu. Bin mani meli nasi, abo. Sing pedagang pesu plastik, bin. Dagange untung sing mayah plastik. Plastik sing apa, mencemari lingkungan. Harus lama ada tambet ya, gua jauhnya. Kan lu, Dit. Kan kita sendiri. Mumpung pijo di belakang konen metunas. Ngijing, ngiring, ngajeng sareng sami. Wah. Nasi be guling. Meseken sampun tiang ngalih nasi. Aduh. Nih bendas nih aturin Déwa Agung, sing kita sing makan apa? Sate. Oret. Sambel aja nih. Makan. Ayo, bagi yang lain. Duduk makan. Wah, untung nih. Yang makan ada telu sing dadi gugur di bumi. Nak tidur, nak makan, nak apa dia benci tuh? Lung kinyung sibuk. Ngidu. Iki boleh, Du. Iki boleh pun gelas. Gelas sing beli anci. Cuma itu malah bos. Iya. Aduh. Ya, iki kan boleh bawa siki. Tunasnya dumun pendeng gelis masem. Malah bos, bos nunas iki, boleh bawa tunasnya malah. Nah, pengkain gustine ngusi jebok kali nasi. Nah, niki, oh. Nah. Agung, Pak, becik niku. Jentos jebos itu, tidak nunas dumun. Nah, selak ni bangsi kali nasi. Kayu tuh iring sareng. Hah? Wayun. Puniki tuh. Titiang nunas, titiang meju. Ratu tan melayunan, tan mekoratan. Hah. Bedah. Koret tuh. Yang mana cik ya? Mai pun atuh dini ngoyong. Aku mau nang ngoyong. Baik uling. Hah? Baik uling. Oh, Sumber Jaya baru meliang no. Oret. Apa? Oh. Ya. Beragar ngono malu deh. Ini enggak gitu. Selek san cing amah. Kok kenuna no lu. Suwun mendoyan. Mandi paman panak cicuma. Udah nih pang payu sih cuma. Udah ke sana. Bodoh. Ini kali itu, kayak tuh. Hah? Kegelah baju carik kan. Dan carik kan niko. Apa? Sisa. Jadi udah. Yang kene pengelaksanaan kene. Tapi Petolian sih nang bedek kok. Yen mone gede di sini ajak dago ulian nah. Sing ulian si mau ngarang kapan gelar. Jangan malu. Jangan. Kijap, kijap matan kijap. Mata bulu kijap-kijap, bungut bulu kijap-kijap. Mata kijap-kijap, bungut capluk-capluk. Mungkin menapi kayu netu mungkin iki, yang saya ngerti kena tuh. Sing kedua hitung-hitung sing lah itu budal. Mati budal. Onden pragat, onden pragat. Mau baos dumun. Saja sih itu yang luar, itu aja luar. Be, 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 be. Gogong manjing, gogong. Ada nangis tuh. Udah kita-kita lah, nah. Padahal kebos tadi nyem nah. Sing nyem. Hah? Nyem-nyeman. Oh, nyem-nyeman. Ini lagi nyem-nyeman. Tuh, tuh. Ya. Di batu. Yang gelah medal, patut sing ngibur. Tuh ketang lah, orang beli nasi amah sini jadi. Cing amah. Ah, cing beli nasi ngamah, cing. Nasi si amah, gitu, cing. Kayak tuh penapi. Nasi mulu amah, batu amah. Oh, si menang, cing. Siangsok mesti tawangan. Nah, kedua, beci, pasang bebetang apa bersembunyi? Tuh, nangis kan, amul-amul kan, kayak napi kayak tuh makin. Ada yang bawa orang gelah maro, gelah medal libur. Oh, yen ba medal, ci harus libur. Hah? Tapi nih kan, libur gelah, magenik ci punya liang kayun gelah. Kayak magening. Magening. Oh. Ada cik keropelah. Nyelekak sumpingnya. Gini, gini. Magening. Dendang tuh sumping nih. Kenten tuh. Nggih. Engsut sumpinge. Cang kena be guling, bungut cang harusnya gitu. Yen pregina nak mula keto kokoane. Nggih. Artine? Hah? Artine nggih. Pregina. Oh, pregina. Yen sing pregina. Ini, ini, ini. Nah, ini. Ini cara jani itu. Nguda Bali liu munyi. Kuek, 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 kuek. Kasal begitu nini biasa. Nguda Bali liu munyi. Be, be, be. Adi ijo kada mangening ke. Ada, Ben. Nengken. Hah? Nengken. Wong kong ngene kok di. Ah, sing ada. Maning, maning. Sing itu, sing. Deja cai maning-maningin wake. Nyaingin wake. Wake nak mulo kene. Oh, tawang, Ji. Ini kita satuan. Satuane pragat kerohanian. Pergaulane ane kedewan-dewan. Dedarane spaghetti teken hamburger. Nggih. Dedarane dondonan ken umbi-umbian. Nyen orang cing sama umbi-umbian jani. Wéh, yén kétang ci gending terus, sirep penonton yang no. Nggih carane. Pengebit. Oh, apa beat nih? Yuk. Apa kebitin? Lagu tuh liu ada lagu rock, Hah? Lagu pop, ada lagu ngebeat. Nih, bo ngebeat rock aja, ngebeat rock aja pop nih cang demen nih. Cang hitung ciri soleh-soleh. Gini, nih, gini, gini, gini. Satuané jagat kerohanian. Yang kaulané ané kedewan-dewan. Dedarané umi tekén don-donan. Ané paling keren hobiné kerauhan. Ulian ban nguping nanging ortané lebihan. Entek sebangsané botan kesuagan. Koleksi foto betara lan rerajahan. Modal pongah pang maan pengakuan. Melajah kebatinan, pelih agableran. Pelih agableran. Gini. Gini. Melajah kebatinan, pelih agableran. Agulikan. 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 Yén agulik kita kan bedik, gulik mengko kan. Man? Yén bocok agableran. Liu tadi ini pelihné. Wah, cing gendeng kena. Pelih agulikan, yén sing stres, pasti buduh-buduhan. Sirah uyang-uyangan, sing nyidang mayah bulanan. Orang tiang kesisipan di kawitan. Warung sepi pelanggan, omseté medék-medékan, warung ngékoné sing ditetaneman. Ulian telat ngancit, jani basang imoké buncit. Ento orang kesisipan di kos-kosan. Sing ada bener. Sebenarnya menurut nak lingsir, cang to tumitisan kawah. Oh, ci tumitisan kawah? Iya. Amat jelék nih tuh. Ci tanekan kawah nih numitis. Bin jelékan. Kau gadis baju putih. Iya, kamu udah benar dah. Sungguh cantik wajahmu. E, a, e, u, e, a, e, e, a, e, u, e, a, e. Diam di hatiku, jatuh cinta kepada dirimu. Iya, memang. Kau gadis baju putih. A, e, a, e, a. Sungguh menarik hati. Siang malam aku rindu kepadamu, gadis baju putih. Oh, itu lah, Dek. Itu gendingan tahun 75 ke bawah tuh. Cik, konén hidup tuh. Apa konén hidup, konén gaé yang tuh. Engké, Ji. Ji, Ji, gelandang-gelandang gitu kan. Hah? Ji, gelandang-gelandang gitu kan, Ji. Semerga-merga tempuh kan, Ji. Kénten ampun, kénten tiang ngibur Palungguh Cokor Déwa, napi malih kirang? Pamekas. Saya jan adua. Nggih. Sing inget, Ji, ya. Punapi? Kéngkén gelah kalah, kok sing ngomong. Siap. Tuh. Kanti kayang jani gelah sing ngelah rapi. Kari Palungguh Cokor Déwa ngayunin indiké punika. Kaoné ring paséwa maran. Tuh, kudiang men bes kéto jegég adine. Rasa sing ngidang engsap gelah, peteng lemah. Nu ketingal kayang jani. Tuh, né madan nak kasmaran. Oh. Nggih, nunas sugra Gusti Patih. Ngene. Gusti Patih. Cén Gusti Patih. Cén Gusti Patih. Oh, né Gusti Patih. Nyén kadén, Ji? Sing Gusti Patih né. Nyén kadén, Ji, né? Dosén di Yadin. Nyén? Sugito. Sing gaén, Ji, layung kancut. Don tiang gaé. Don tiang nanjung kancut. Sira ngelah gaé nanjung kancut. Wah. Waké kan sing nawang to. Eh, awaké banci ngomong. Iya, mawaké-waké to. Beno kan sing nawang, beno wibawa. Eh, siap. Siap banget, Mas. Langsung diulangin. Wanin-wanin ci Paman Agung gitu. Apa nyén di bulan jani zaman demokrasi cara jani nyén wanin masyarakat harus wanin sih. Pemimpin wanin, masyarakat pasti wanin. Yén pemimpinné kelas kéné, degak dengkik ngawakin ci masyarakat bani, Pak. Ya punya pemimpin kita mau rakyat turun, ngapa truk sih. Masyarakat pasti antusias. Yang pulang aku, wanin ci emas lantas ci mebui, apa boy lantas jani ada hukuman mati, bani ci mati. Nyén sing bani mati. Hah? Onyang ajak mati nih. Ajum gitu, nyén kal bani matiang tiang. Udah ngomong aja. Nyén bani kal matiang. Cengkel ini, ini. Kasar aja dadi patih. Apa kena amah-amah patih ini? Wah, siapa sih ngomong gitu? Kasar sih patih ini. Aman-aman patih, apa kena ci man sitawang ci? Apa? Iya, yén kéné sebeng patih, lén makananné kena ci nasi kena ci. Apa? WhatsApp. Tok. Tiang, ya. Kadén ci waké bangkong. WhatsApp, angan waké kéto. Ngendikan tangkah nyogok pakai pakai. Dadi jeg mata nih, bukan leh. Mone kadén awak adu, kadén adu tiang bani, kadén adu tiang nyah, kadén adu. Sekan ci bani. Bani yang sing. Ajum, ajum. Ini, ini kamu ini. Misal kalah tiang pukul tepak tiang ini. Ajum, cara kakon biu teko bani adu. Né malu, mangkin nemu tu Gusti Patih. Yang mataken gedé tu. Uling mara medal Gusti saking Langsé nika, jeg tep kéné iki majalan. Ya jak biasa koné majalan kéné, kéné koné. Oh, harus. Majalan wakéné ngajar cai. Kena sini pang kékén, pang cara benjong, waké majalan kékén. Sing maksudnya nyok énten Gusti, biasanya mau margi. Madan pepatih nangkep, tanang tangkep tangkis, pangobinang ngajak cai, ijo kok pangkat. Bot yang ampun ngerti nika, nika tanang tangkep tangkis harus patih harus kéné. Ao yén besik patih. Kayang ulang tahun Gianyar kan drama kolosal nih. Misi patih nang 60. Onyang pesu kéné. Bisu musriuk, prabale budaya tu. Ya, ini ci mula banyol. Nggih, ten banyol sing yang ngoken Pak Gus. Dong dijo ci nyau patih kanti 60. Nyenawang inggih. Nak cara jani mangkin. Kepuh, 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 bener ngaos, kepuh, nah. Wadah Gusti Patih ten uning, pidabdab pemerintah iki ring Gianyar mangkin sampun membangkitkan apa wastane seni-seni yang sedang tidur, khususnya seni drama, patih-patih ini sirep-sirep pidato sami ke medunun jani. Yan jebuk. Apa? Di Gianyar sio ada camat, ke sio camat ada di patih. Camat buka sio ada di patih. Oh. Perbekel buka 56. Dadi patih. Oh, 56 kan sio kuda patih itu. Itu. Onyang kéné majalan ada sing. Nah, berangkat, berangkat. Coba pikir kéné do. Nggih. Oh, yén patih mau talang. Nggih. Ngidang kéné pesu. Begitu? Coba ada patih nganong kerupuk. Nih di bukan belah batu kan, nganong karung. Ijo ada patih nganong karung, cing. Nawan, nawan. Liang banci tongos. Bro. Ampura Gusti Patih titiang nyugjugin, temendal Gusti Patih. Terus dadi tumben paman teka tangkil ngaben gelah. Apa mirip ada atur gelang pada mama? Titiang kawitin tan wénten atur napi ring Cokor Déwa. Titiang gumanti wantah nyelehin jagat duéné sapunapi sangkan ngwit Cokor Déwa kaon nika ring paséumaran kadi sapunika manah titiang. Nah, nu jago nginget. Kéngkén jengah basang gelah nang janiné. Yén sing mirip gelah sida, maka ring adi ditu di Pura. Rasa dirgon idup gelah jani. Jengah kayun Cokor Déwa. Bener. Ya puput jengah kan, puput kayun kan jengah. Tan wénten paliaksana, tan wénten bukti jengah. Kéngkén gelah sing ketemu gelah unduk iba. Wong. Kéngkén. Sarangeo, sarangeo. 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 Gusti Patih sarangeo. Dadiné paman ngelah winaya, pang sida ngelah Jayadi. Yén sampun wénten yéning bis kena gampang antuk titiang. Tok, sampun né teka bis dulu. Apa bener? Paman Sumanang saya nyén gelah. Inan sugih gelah. Wong. Kawiaktiané atur titiang ring Cokor Déwa. Kaon Cokor Déwa kerian, maséumaran ka ring jagat da. Titiang ngamel rahasiané, buku rahasiané. Ya. Cokor Déwa wit kabiséka. Winaya anggéna ngasorang Cokor Déwa, mawinan Cokor Déwa nénten jaya, mlaka jayanti rika ring paseban. Oh, kéto né, Paman. Man keneh Paman jani kéngkén? Oh. Ya. Nang jemak, né di gedong tu jemakmu, bang ya Paman Agung. Ha, titiang nawang kenehné tu. Cai nawang? Nggih. Jemak lu? Nggih. Cicak. Ada Paman Sumanang saya. Gini, gini, gini. Titiang sampun ngerti. Yén ba Paman sida malaksana apa tagih Paman? Mas, pipis, arta brana, sertifikat banglah. Baos Cokor Déwa puniki sami gumanti tunas titiang. Yén sampun kan sampun elah, elah. Oh, apa to, Rok? Melang orangin. To yén monto bek isiné mas, pipis, sertifikat konyang ada ditu. Pica dan punika jagi tunas titiang. Bener. Walau kéné. Madaging cék kosong niki. Bang saja pajalan pan mané, né madan apa saja kéngkén. Apa pajalan gelah nang jani, bang sida majalan. Mangkin sapuniki atuh. Lunga tigati Cokor Déwa sané mangkin. Mrika ka jagat Korepan mumpung mempeng Ida Iraka, mrika ka pasaman ngaturang sané kuasaning bukti sapunika. Oh, dadiné suwung di Korepan? Ring Korepan ada suwung mangkin. Cokor Déwa patut ngetut puri mangkin. Mumpung Ida Iraka ngaturang punya ka pasaman. Bah, yén kok kéto mah. Oh. Sing mekelo nyelah kali ini. Woi, man, man, man. Ya. Iring, Pak. Nggih, tiang iring. Engal, engal, engal. Yén suba I Agung mawinaya, jeg praga. Tuh. Apa penantiané cai Agung Korepan? Wé pakai kalah, ané malu, mas malu, kawan cai. Nah, antos, antos, antos.